Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Lagip ni Orya. Ulilan ademang ni Lorraine, obing. Agtawan laang daytoy iti 15. Edi agpada apimusay, dagiti dadakkel na, gaputalim na tinagluganan da abilog iti taaw. Awanan ti sabali akabagyan ni Lorraine, iso ang nakakaamon daytoy anang isakad iti bagina, aging ga anagteng na titawin na 25. Likliklikan dagiti kalugaran na ni Lorraine, gapo kano ta saan anapintas daytoy. Iso akinay kayatnan tinagnaed iti kubo. Day didadakkel na nga adda iti sakaanan ti bantay. Kat nagbiag daytoy, babaan iti panagmula na, iti nagduduma anateng, ken agbunga akayo. Oryang ti birngas ni Lorraine, ket ad-ado ti makaammo ken kuana, babaan iti birngas na. Iti may sangal daw kat. Hoy, Oryang, anyat aramidam ti tawi. Aperimwar ka manan manipot iti omok mo, iti sa kaanan ti bantay. Pasensyan, Tata Tonying. Mapan ko lang amin ilako dagiti naapit ko abunga dagiti mulak. Tapno adda igatan ko kadagiti kasapulak iti kalapaw ko. Lako ka no? Naimbag na da gumatang kadagita. Kadurmanda ka. Gapota. Ay, pumatin Oryang. Di ka manan nagdigos anya. Ni, Gangbab! nagbidot kayo Tata Tonying. Ay Inaldawa na, di ka nagrasawn. Darasumkit din ti lumabas tanay. Ang mga numabati pa'y dito, iti pa'y odmaw. Manakot! Ay natunyeng, 5 kay kalang awan ti manaknakam mo. Apay ayamin yang. Anya mananday tangay bagbagam. Ay di kan agin didiam mo. Naidanon kanyak ti inaramid mo kin ni Lorraine. Sino a Lorraine? Ay naminyaw, talagang agin didiam mo ka. Ni Uryang! Ni Gayam Oryang. Anya ngay naramid ko mait nga ibagbagam. Ay apo tunyeng, an-anwan na kaaya jay tao. Apay ay apag-aayat mo apaglulukwan. Di ka kadimasyan kan kwa na. Anya kumaga po akasyak ngay. Kadurman ko nga rod gapo iti kinalaad na. Ita kunamkit din akasyak. Ay apo ka, agyaman ka ta saan ka analaad. Ngam saan arumbang ti kastangar aramidam si katunyeng. Laklakayan kan kunak manang. Kat saan arumbang akastater aramidam. Madakal ako, Arnold. Ang mga pinagduan nyo kanitatang mo, dahil nga Oryang. Sayang nga rod. Nagpuskulto matlatang amin ti rupa day dya babay. Naglaad ngam nagturid pay lang mat ngagparang-parang. Nga rod kinapudno na. Kasla kayat ko, basi-basa na di kalman. Nakakasya ang rod amang tup-tup iti bagay. Inaramid mo kuma Na mga nanyaman nga minon ti kunain dagiti natayangan. Nangarunan ni nanang mo. Masansan nga rod apag subangan da ni Oryang. Saan kami nakanunungan ni nanang ti panang tagtagibasit tayo kini Oryang. Man nangaasi ngamin ni nanang mo. Nga rod uresak. Kasurun ko ni nanang. No day tay mapankit din iji kalapaw ni Oryang aggatang kadagiti mula na anateng wenno prutas. Agannad ka, Arnold. Ang mga numakla at kantulangan, numariin kay ti may isang agsapa. Gapu tamarik na mga agayat kagaya mon kini Oryang. Ay pakpakawan mo ta. Pulos, duro. asikasukan na imbag dagiti mulak anateng. Ken ore dagiti kayo nga agbunga. Naimbag lang nga adda pangalak iti pagbiag ko.
No saan ko la kasapulan matidad tumaabanag tap nagbiagak. Saan naglatak ko man apumanaw diti pagnanaadak. Diti sa kaanan ti bantay. Tapno saan dakon nga uyawon pay. Ngam adamot nga minagitidat tuma akasapulak. Naimbag nga oras mo, Lorraine. Ha? Ni? Asino ka? Kasano anak asidag ka kanyak? Kat di ka napuutan. Di ka agbutang kanyak. Sa anak adakas. Italangan nakita ka. Saan ka kalugaran, anya? Nagbidot ka, Lorraine. Kalugaran nak. Kinapudno na. Kanayon a makita ka. Kanayon a bambantayan ka. Isu na laeng ta saan ka maisakit kadagiti padam a mortal. Amanguy uyaw ken madurman ken ka. Ha? Ngam daytoy ti tandaanam, Lorraine. Addaak akanayon iti sibay mo. Katsapay la kuma. Taagtalinaad ti kinasingpat. Ken kinasayaat mo a tao. Kalat ang nagpukaw tinapintas a babae a kasarsaritak. Ni, sa dinungatan tinapanan na. Apay a kalat ang nagpukaw. Apay ang nagpukaw. Apay ang nagpukaw. Apay ang nagpukaw. Apay. Ay. Ala. Nairidab ko gayam dito sirok ti mulak akayo. Nukasta. Tagtagainap laang daychay. Kunaklakit din paypay sungada nakasaritak. Nagpintas a babae aklat anak pukaw. Kaslag paypay so talaga. Masurunak nga ro di dya inam. Kanayon lang na dilawan nak gapoy ti day dya alaad. Ni Oryang, tatang. Ruwan, dapay ayamo sa bali alaad iti lugar tayo. No saan aday dya nga oriyang. Jak mamat amo kininanang. Nalag-antirik na kini Oryang alaad. Iso nga isakit na launay. Wan gayam tatang. Aging gayta. Saan pa'y laasar-sar dengan ni nanang timapmapan agat-gatang kadagiti mula ni Oryang? Anya, imbagak lang aroda na saan niya dya agumatang. Ta saan tayo nga amaw no nadalos dagiti mula na wano saan. Dayta nga rod kahit, hish, makapadurman na panunutan. Ala, bayam, takasaritak manin ni nanang maw. Talaga, dya kahit nga ipaunag dagiti gat-gatangan na naggapo dya ayan ni Oryang. Apay anasingpat kayo kanyak na namin yang. Apay kit din asaan balasang ko. Mas daawak lang amin. Nasabrak kanyak datatatunyeng kan Arnold. Ay, Lorraine balasang ko. Siya akong tagkid-kid daw iti dispensa para kadagiti agamak. Ha? Kinapudno na, kanayon atob nga rektikas jay nga aramid da. Kanayon abagbaga akida, asaan arumbang tikas jay atrato daken ka. Agyamanak iti kinaanos yu kanyak na namin yang. Awan anyaman na balasang ko. Sapay la kumatag tultuloy ti kinasingput mo. Kat maawatam latta kuman ti aramid dagiti saan a makaawat ken ka. Nairuhama ko nana. Iso nga awan anyaman na kanyak dagiti mapaspasarak. Nakitak ni nanang Arnold. Naggapoy dya ayang daw riyang. At damanin imot na nagadoan natin kan prutas na naggapoy dya. Anya? Hindi tatagpay sao. Talaga pumayson sa jimba ka. Ngay ti may sang agsapa. No agreeing ka. Kat marik na mga gayat kan ni Oryang. Sumardeng ka man, guryo! Ang mga nun niya pa'y ti maramid ko kan eh. Ni, Arnold, makaungot ka mo tin. Ure asino mata, masurun kan ka. No kayat mo, di si kan ti makirelasyon kini Oryang. Saan asak ti pangisursuronam ken kuana? Anya ti dakas na aya dagiti natengken protas nga agtaod ijay ayan ni Oryang. Madurmay nakngarod amang ipaunay, naggapoy jay. Iti anya ko maaga po amadurmen ka. Gapoy ti kinalaad ni Oryang. Ay, apo ka tunyeng. Anya ko mati connection tilangan ni Lorraine kadagiti mula na ngay. Makapadorman nga raud.
Maria kak amang ipao nagkadagiti makan nga agtaod ijay ayan ni Oryang. Nagsubang manindana ng kantatang, gapu iti dayjay nga oryang. Makapasulon. Isupay kit din ti gapwanan ti pagsubsubangan dagiti dadakkel ko. Buisit dayjay nga oryang iti panagbiag mi. Hindi pa'y lakat pumanaw langan dito'y lugar mi. Tapno awanan ti parikot. Mapanak man kit di ijayan na. Papanawak dayjay alaad. Dandani manin agbunga dagiti mulak. Siguro... Hoy, laad! Arnold, apay ka di? Oryang alaad. Pumanaw ka langan dito'y alugar. Di ka di makarik na? Awan ti mangayat iti kaaddam ditoy. Apay ayang amin, Arnold. Awan mati-mati nga raramidak ka na kayo. Anya nga awan? Sika ti rason no apay agsubsubang ti amakan inak. Iso a pumanaw kan ditoy. Diyos ko, apay akastoy ti kasasaad ko. Awan matidagas nga raramidak iti pada ka tao. Nga mapay akastoy ti mapaspasarak. Nairama naglakumamat ta ni dipimusay dagiti dadakkel ko. Lorraine? Sika? Sika di babae, iti tagtagainap ko. Ang tagtagainap pakadimanan. Saanan at tagtagainap daytoy, Lorraine? Realidad daytoyan. Pudpud nun daytoy apa nagpakitakkan ka. Saanan nga iti tagtagainap laan. Kas iti nakunakkan ka, iti nagpakita ak iti tagtagainap mo. Kanayon abambantayan ka. Kat ita tamariknak tinalabas aladingit, kan kaawanan tinamnamam. Kasayaatan no ikuyog kan iti lubong mi. Iti lubong nga awan ti kaimudingan ti laddaang kan liday. Awan tinalaan, awan tinapintas. Ragsaklaang tinaitani nga adda iti lubong mi. Agpaiso. Wan, Lorraine. Kayat mo ka di sumurot kanyak? Wan, kayat ko. Nabannog ako na may kuskuspil kan mo uyaw. Kayat ko ti sumurot kan ka. Sige, isurot kan. Ngam kagiddan ti panangikuyog ko kan ka. Mangibati ta iti pakalaglagi pandan to kan ka. Pakaamirisan da nga uray pay no kastaka. Addaan ka iti nabalito kan anakam kan panagpuspuso. Saan da kanto amalipatan, Lorraine? Anyan ti kastaw. Awan lang arodan ni Oryang. Ngam saan tayo pa'y lang amo no sa dino ti pagtataodan dyan ay dumduma nga angaw. Wen nga rod, tatang. Anya nga taday dyan nga angot Mang Tunyeng! Arnold! Umay kayo! Nasarakan na ni nanamin niyang no pagtataodan dyan mga angot tayo! Tata, Ah, nangag mo dayjay. Nasarakan ka nun ni nanang ti pagtataudan dayjay nga angot. Umay ka, mapanta kitaan, tatang. Ano bang sito? anya klase ti bunga day taaya. Apay akasta tilangana. Ada ti radyo ogis na. Apay akasta ti angot na ngay. Galas sa prutas. Panagkunak, kaskin ni Lorraine daytoy abunga. Anya ti kahit mo asawan. Nalaad tilangan ni Lorraine. Ngem addaan na balitukan a puso. Kas iti bunga daytoy mula na akayo. Natirad ti ukis na. Ngem nananam ti raman na. Rinamanam? Wan tunyeng.
Ket ibagakken ka. Ken kada kayo akakalugara. Makan ti bunga to'y kayo amula ni Lorraine. Wano ni Uryang. Makan day ti abunga nga uray pa'y sa balay ti angot na. Nagustuhan dagiti lumugar, ti bunga, ti mula, ni Oryang ubing. Nga uray pa'y na idumduma, ti angot na. Gapo iti dayta, pinanaganan da ti bunga, iti Oryang. Gapo ta mula lakat nga rod ni Lorraine. Ngam idi nagangay, naawaganen tinasao a bunga, iti durian. May sa prutas, asabali ti angot na. Ngam nasustansya ken naimas no kanan. Prutas amasarakan ijay Mindanao. Bueno ubing, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.